A wah coulda cause dis? Hey! Why? No, sir. How am deh, Reggie? A wah sweet is it? Lord Jesus, yuh waan hear dat one yah? Wah dat now? Yuh know seh mi have a friend weh waan do one threesome though. Threesome? Yeah, babe. So yuh up to dem ting deh? Of course, I want to. Yuh know seh a long time mi waan bring dat argument deh to yuh though. Mi nah tell yuh, man. But mi nah waan bring it here, no, because mi a seh mi nuh feel like yuh a go, yuh a dem type a girl, yuh a go feel a way. I want to, man. Anytime, I'm ready. But yuh seh she look good and ting. Yuh nuh haffi worry, man. She thick up and ting. Mi fi tell yuh, yuh a go love dat one. Threesome. Threesome. Eh, threesome, yeah. I know, hold on, now mi do two push up fi all dis, 'cause I feel ready fi her, yuh know. Chill out, yuh get weh yuh Now when she come in, yeah. Yeah. Yeah, no? Mi a call di person now, yeah? We go there, so go talk to di person. Easy yuhself, di man a want yuh. Hello? Memba mi slim friend mi did a tell yuh bout? Yeah, man, and di ting weh we did a talk bout up and running here. And yuh know weh mi live already, 'cause yuh come here already. Ah, just call it mi later. Alright. A few moments later. Youth, gyal pickney dead. Yo, mi cyaan wait fi yuh friend forward, yuh know. That's cool, no man, yuh a go love dat one, yeah. Mi fi tell yuh. Ballings when she come, yuh hear? Ballings. Tell her how mi deal wid it. Rough. Oh, she in fi a surprise when she come. Brother, mi fi tell yuh, she a go love it. Youth. She a know youth. A who dat? No, mi thick friend mi a tell yuh bout, man. What kind a thick friend yuh a talk bout? No, is a man dat. A who dat? Di slim friend, man, mi did a tell yuh bout. A what kind a man dis yuh a bring bout thick friend? Yuh know seh, oh, stop it. Yuh know seh yuh nuh rate mi. What kind a threesome? A wah dat? Yuh feel like man a do no threesome wid no two man and one woman? A what kind a ting dat? Yuh know mi know yuh nuh rate. Yuh know mi know mi shoulda lef long time. Yuh know what, mi a go lef yuh place, yuh know. Mi a go lef yuh place. Yo, my G, a style ting she a do, brother. Yuh just put a two thick gyal on di road, man, yuh forward, brother. Yuh see mi? What's a gyal, man? Not like it. Bright. Threesome unu want, threesome unu get.